Ulôn tuan geuhôi di Teungku Protokol, Teungku Amrul Aziz dari Banda Aceh, hana salah mak, sabab lagèe tanyoe hôi nan manok Australia. Nan sagai manok nyan Australia, tapi ditoh kon Australia. Ulôn tuan lahé di Meunasah Lueng Teungoh Jeunieb, saboh gampông Abia ataupun Abinas. Abia keu ulôn tuan Abu Syik pih geuhôi. Keuluwarga ulôn tuan ngon Abinas dan Abia. Saat nyoe ulôn tuan, ureueng syik ulôn tuan dan mi, ayah ami ulôn tuan geuwoe Trienggadeng Pidie Jaya bak Meunasah Sagoe, gampông Meunasah Sagoe. Meunasah nyang ipok lé aneuk muda lé Patistar nam droe keutika peugöt podium maulid, nyan saboh nèk ngon ulôn tuan dan wali ngon Abinas nyang jaroe luwa moto. Nyang ipok aneuk muda nam droe lé Patistar keutika peugöt podium maulid, nyan wali ngon Abinas dan Abia dan saboh nèk ngon ulôn tuan. Saat nyoe tinggai ulôn tuan di Kota Madya, Banda Aceh, di Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Banda Aceh. Jabatan ulôn tuan Imum Kampung Baru, Kecamatan Baiturrahman, Kota Madya, Banda Aceh. Pendopo Gubernur, Wakil Gubernur, Kapolresta Banda Aceh, Masjid Raya Baiturrahman, Lapangan Blang Padang, Asrama TNI Karaton, Bapak Paldam, dan Stasiun Kedah, nyan woe wilayah ulôn tuan imum. Nyang keudua, jabatan ulôn tuan Ketua Muna Kota Madya Banda Aceh. Sikureueng boh kecamatan dalam Kota Madya, ulôn tuan selaku Ketua Muna. Alhamdulillah, mak, ka trok ulôn tuan meulangkah bak droen jak saweue droen lam rangka memperingati Maulid nyang paleng teurakhir bak malam nyang berbahagia nyoe. Jeumeulah dakwah ulôn tuan ngon malam nyoe 56 boh meunasah. 12 Rabiul Awal ulôn tuan dakwah di Garut, Gampông Aré, Pidie. Malam keu-13 ulôn tuan dakwah di Bayeue Langsa. Malam nyang keu-14 ulôn tuan dakwah di Juli. Malam nyang keu-15 ulôn tuan dakwah di Calang, Aceh Jaya. Malam nyang keu-16 ulôn tuan dakwah di Meunasah Raya Trienggadeng, Pidie Jaya, Gampông Ibnu Arahas. Jeumeulah dakwah ulôn tuan 56 boh meunasah ngon malam nyoe. Thon nyang ka lheueh geuundang lôn tuan u Cirebon, Jawa Barat, undangan masyarakat Aceh, lôn tuan dakwah di Cirebon simalam. Sigohlom nyan geuundang lôn tuan u Depok, Jawa Barat, lôn tuan dakwah di Depok, Jawa Barat simalam. Thon nyang ka lheueh lom sigohlom nyan geuundang lôn tuan di mahasiswa Aceh nyang ada di kota Jakarta, lôn tuan dakwah di asrama Foba, kota Jakarta. Dan geuundang lom lôn tuan u kota Batam. Malam peurtama lôn tuan dakwah di Sengkuan, Batu Ampar. Malam nyang keudua lôn tuan dakwah di Simpang Dam, kota Batam. Keutika meuninggai Wali Hasan Muhammad di Tiro, ulôn tuan dakwah di Malaysia peuet boh teumpat, di Paya Jaras, Sungai Buloh, di Keramat, peuet boh teumpat lôn tuan dakwah di Malaysia. Malam 60 Wali lôn tuan dakwah di Lam Teumen Barat, kota Banda Aceh, lôn tuan balek keunoe Aceh. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, bedanya dakwah thon Mulod nyang ka lheueh ngon thon jinoe jiôh that-that. Thon nyoe lôn tuan dakwah di Aceh Selatan bak dayah Abu Nasbi di Kuta Pajar, lôn tuan kalon mak le ureueng inong-inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan dakwah di Bayeue Langsa le ureueng inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Di Juli Bireuen lôn tuan langkah le ureueng inong ngon ureueng agam deungoe dakwah. Ho saja lôn tuan langkah thon nyoe lôn tuan kalon hai mak le ureueng inong-inong deungoe dakwah ngon ureueng agam. Lôn tuan woe keudeh Banda Aceh, lôn tuan tamong bak Rumoh Sakét Umum Zainal Abidin. Lam Rumoh Sakét Umum Zainal Abidin le that ureueng inong-inong nyang jeuet keu perawat daripada ureueng agam. Lôn tuan tamong bak rumoh sikula le ureueng inong-inong nyang jeuet keu guru mak keutimbang ureueng agam-agam. Ho saja lôn tuan langkah le ureueng inong. Lôn tuan peugöt beuet di kota Banda Aceh le ureueng inong-inong nyang ikot beuet keutimbang ureueng agam. Ho saja lôn tuan langkah le that-that ureueng agam lam thon nyoe mak. Nyang na ramé ureueng agam lôn tuan kalon na mak dua boh teumpat. Nyang peurtama lam rumoh sakét jiwa, nyang keudua lam peunjara bi, le that-that ureueng agam-agam. Tapi alhamdulillah malam nyoe sadum-sadum ureueng inong ureueng agam jak deungoe dakwah. Maka mudah-mudahan geubri pahala lé Allah Subhanahu wa Taala, syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadirin kaum muslimin, ureueng syik lôn tuan bandum.